Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Andini Safira, jurusan Sistem Informasi semester 5 dari STMIK Peranata Indonesia. Di sini saya akan membuat video tutorial cara mengkrimping RJ45. Bahan-bahan yang diperlukan untuk mengkrimping RJ45 itu ada RJ45, kabel UTP. Di sini saya menggunakan kabel UTP Cat 5E. Lalu LAN tester seperti ini bentuknya. Kemudian ada tang krimping. Kita langsung mulai saja cara mengkrimpingnya. Di sini saya sudah menyiapkan kabel yang sudah saya potong. Kemudian tinggal kita atur susunannya. Saya menggunakan susunan strike. Untuk susunan strike kita mulai dari warna putih orange, kemudian orange, setelah itu putih hijau, lalu warna biru, setelah itu warna putih biru, warna hijau, putih coklat, dan coklat. Nah, ini jika sudah selesai urutannya, langsung kita masukkan ke dalam RJ45. Nah, di sini kita masukkan sampai mentok seperti ini. Jika sudah, kita bisa krimping. Sini. Kemudian kita krimping. Sampai bunyi klik. Nah, jika sudah selesai di krimping, kita keluarkan sini. Ini udah jadi ya. Ini baru jadi yang kabel A-nya, lalu kita akan membuat yang kabel B-nya. Nah, di sini saya sudah selesai membuat kabel A dan kabel B-nya. Jika sudah, kita langsung tes di LAN tester ini. Kita masukkan di sini. Kemudian di sini juga. Nah, jika lampunya sudah berkedip-kedip seperti ini, itu artinya hasil krimping kalian itu sudah berhasil. Terima kasih.